Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗнче ҫак кунсенче халӑх татӑлмасть. Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан кандидатсенчен Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн мандачӗшӗн кӗрешсе текенсенчен кирлӗ хутсем йышӑнаҫҫӗ кунта. Паян Тӗп суйлав комиссине Тӗрӗслӗх Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн хастарӗсем ҫитрӗҫ. Унччен маларах вӗсем ятарлӑ конференци ирттерсе депутата суйланма тивӗҫлӗ кандидатсене палӑртнӑччӗ. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 56 кандидата тӑратать. Списокӑн пирвайхи йӗркисенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Игорь Моляков, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчи «Справедливая Россия» фракци ертӳҫи Сергей Семенов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи Владислав Солдатов. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче парти хӑйӗн 22 пайташне кандидата сӗннӗ. Аса илтерем, ҫӗнелнӗ йыш кӑҫал суйлава пӗрремӗш хут «Справедливая Россия. Патриоты за правду» ятпа хутшӑнать. Паянхи кун эпир кунта пӗр командӑпа пурте пӗрле ҫак пулас суйлав кунне хутшӑнма шутларӑмӑр. Пирӗн ҫӗнӗ командӑра паян ҫӗнӗ ҫынсем. Вӗсене пурте Чӑваш Республикинчи халӑх питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа пирӗн пӗр это какие пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫав ҫывӑх суйлав кунӗнче ушкӑнпа хамӑр пӗрле кайса вӗсемпе пӗрле это какие ҫӗнтерме шут тытатпӑр. Вӑхӑт шӑвать. Нумай политика партийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫиччӗмӗш суйлавне хутшӑнма кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерчӗ те ӗнтӗ. Паянхи куна тӑхӑр политика партийӗ суйлава хутшӑнчӗ. Ытти партисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха. Утӑ уйӑхӗн 30-мӗшчен эпир документсене йышӑнма пултаратпӑр суйлава хутшӑнас текенсенчен.